Ripengrang, dakemingna da·alde nambegipa koborrangko na·songna ra·baenga. Dakemingna ian an·chingna chadamberangna namen namgipa sal aro somairang ong·amo. Jemangan an·ching da·o gita ong·gija janggi tanggiparangde ianon an·chingna nama skia uianirangko an·chingna on·angna sikenga. Dakemingna da·alo ia ong·atgipa programara Pramong Ripsengni ong·atgipa program ong·amo. Dakemingna ia programara dingtangmancha an·chingni ministryrangni ong·jamaina, dingtangmancha politicalrangni ong·jamaina dakchakanichi ba organize ka·anirangchi ong·jamo, indimangbana bisongni group ba Ripseng ma·angni donation ka·emingna ong·atgipa programsa ong·amo. Ian dake an·chingni janggirangko okamanirangko, gimaenggipa janggirangko okamaenggipa programsa ong·ani gimin an·ching chadamberangde namen namgipa ong·a. Uni gimin ripengrang, da·alo ia videoko na·simang je manderangan niengachim re·babo, ian chinga an·tangtangde sepangaiamo. Chinga an·tangtangde sepangaia, maina chingade area tangonjokonamo. Uni gimin na·songba re·babo ia programona, indakemingna da·o joljol an·ching Ripseng Pramongni agangipa kattarangko an·ching rongtalbate uinamo. Indakemingna videoko skip ka·gija niangchengbo, de. Sakantinan Gitel Jisu Kristoni bimungo salamko on·chengna gita ska. Salam. Anga Ripseng K Marak, BEC Ministry-ni Director. Anga sakantiko 2024-ni Break Every Chain program-ona rimchaksoa, je programan South Garo Hills, Baghmarao ong·achim. Indiba, dingtang dingtang obostarangchi ua programko dongtongatna nanga ogake, East Garo Hills-ni Rongjengo ia programko ong·atskaenga. Ning sakanti chadamberangko ia programona rimchaksoa, aro ia mongsongbate ia programara ong·aha chadamberangna ong·a. Je chadamberangan gisikni gita, janggini gita, aro be·enni gita, pilak andalani bilrangchi sinjetaniko man·e dongengachim. Uamangna Jisuni kattako aganprakachi, uamangko jakgitel ong·atna ong·atenggipa program ong·a. Uni gimin je chadamberangan nikanianichi, knanichi, aro pilak be·enni gita sikanirango janggi tangengachim, uarangoni jakgitelaniko man·na sikengachim ong·ode, re·bae Jisu Kristoni kattako knana gita man·gen, aro ua kattako knae na·simang jakgitelaniko man·chongmotgen ine anga bebe ra·a. Jisu agana, pilak bal jrimgipa aro neng·giparang angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen. Uni gimin sakantiko anga Jisu Kristoni bimungo ia programona rimchaksoa. Angni agana sikani, ia dal·begipa programko sokbachakanio, pilak angni A·chik bebe ra·giparangko anga mol·molna gita ska. Na·simangni bi·aniko dingtangmancha ia programna nangenga. Jedakode ia program be·en pil·na gita man·gen aro bang·a janggirang re·bae iano an·tangtangni janggiko on·kange gitalgipa janggi tanganiko re·mikkangna gita man·gen. Uni gimin pangnan na·simangni bi·ao ia programna dongchina ine mol·molanikoba on·na gita ska. Gnigipa mol·molani ian ong·a. Ia programko ong·atengon chingna dingtangmancha badiaba Christian organization-rang chingna tangka paisarangko ong·ate, iarangko ong·atchina ge·etenga ong·ja, ba badiaba mondolirang chingna ia tangka paisarangko dakchake ia programko ong·atna chingna dakchakenga ong·ja, ba badiaba government side-ni gita, political group-ni gitaba chingna iarangko ong·atchina gita chingna support ka·enga ong·ja, indiba chinga programko dingtangmancha chinga donation-chi chinga host ka·enga, ba donation-chi chinga ong·atenga. Uni gimin ia programko be·en pil·atna aro chadamberangni dingtanganiko nikna gita ia programko ong·atengon chinga donation-chi ong·atenga. Uni gimin je A·chik chadamberangan aro je A·chik bebe ra·giparang aro je A·chik ma·giparangan pangna bilsian jerangan ia programna donation on·e dakchakongengachim, na·simangko pil·tai anga request ka·na gita ska, ia programna na·simangni ka·sae dakchakaniko chingna nangenga, on·ataniko chingna nangenga, ine pilaknan uiataniko on·na gita ska. Na·a re·ange aganprakena man·jaoba, re·bae bakko ra·ena gita man·jaoba, nang·ni on·atanichi gimaenggipa janggirang dingtanganiona re·bachongmotgen ine anga bebe ra·a. Nang·ni on·atanio mamung bon·angani ong·jawa, batesa salgini songnoko janggirangko chapatani ong·gen. Uni gimin sakanti angni jongada ripengska ma·aparangko on·atani dakchakanikoba chinga nanga, ine uiataniko on·na gita ska. Angni agana sikani chadamberangni dingtangani, nang·ni nokdangni dingtangani ong·a. Chadamberangni dingtangani, nang·ni mondolini dingtangani ong·a. Chadamberangni dingtangani, an·chingni A·chik a·songni dingtangani ong·a. Sakantikon November 8, 9 aro 10-ona niksona ka·dongenga. Mitela, God bless you all.